Lady nga ro din mga kasin, ti problem of the day ni Carmela Itilawag City, na napauluan saan ati kinatidug when kinalukmeg ti armas ti lalaki ti pakakitaan. Ayan. Kas malagip ko, akong kuna dati, adan nang i-comment sa idi? Adan sa nang i-comment idi? No, sa anak mariro, kit ni Best Every Cloud. Awan, size doesn't matter, performance di pakakitaan ko nana. Ito yung mga ortamen ti pakasaritaan ti parikot iti biyag ni Carmela Itilawag City. Dear Cousin, aglaladutak iti dayta nga agsapa, pugsa-pugsat ngamin manen ti turog ko, iti rabii. Imbag ta na irana Sabado, kat awan ti sarrek ko iti opisina. Adaak iti dining room, ininumek ti gatas ko, ken naka-on met ti laptop ko. Ngimawan met ti mapanunot ko nga ubraek. Ket uray ladwa nga imak ti mangtaptapaya ti ulok, nakatutukak iti laptop ko. When iti monitor ti laptop ko ngem, adayumet ti ayan ti panunot ko. Ba nagajak manin na ikaso adagos ni mama. Gapo iti naunay ga pa nagpampanunot. Wino pampanunutik. Hoy! Anja manin ay di mapaspasamak keng ga Carmela. Ardang ka adala. Itay pa lang nga pagpagunyang ka. Imigo pak iti gatas sakbay asinong batak ni mama kasin yung. Sorry ma. Di ka man na ikaso adagos. Anya kami ti damdamagin yun. At ti damdamagin keng ka ardang. Kat no matuloy tamat lang mapaninton Sabado, yan damanong mo. Yung damang sarong kadakwada. Mailiwak ka di apo ko. Nagbalin manen nga ardang ti awag na kanyak ni mama. Natulad na dita studio yung kasin yung. Nakalawlawag man nga Carmela tinagang ko. Ang yung kasta ni mama no, da kasurun na kanyak. Wino da diti kapungtot na. Ardang no ko. Talo kami nga kakabsat kasin yung ketsyak ti buridek. Asyak laingin ti awan ti asawa na. Asyak met ti kadenden na ni mama. Na ikamang met dagiti dua lalaki akabsat ko. Ije kagayan. Dua ta asumarong karwen o sisaklatan. Carmela. Maminsan ton mama. Anya? Ardang ka talaga. Mabalin nyo matlat nga tawagan ni Manong. Ken kasaritam digiti apukom, ken kuanam no, kayat mo ma. Awang yung mangnam na mada, mapanta. Agur-uray da. Nagwen ka mat ngamit idi. Ardang ka talaga. Kaslaki kahit ko ti agpupok dito yung balay ma. Tapno anya. Dahil siya nga Gilbert ti adda ti panunot mo. Kasta ka de, ardang. Di mo ka di pa ilang nalipatan, di siya alalaki ayang. Mangnam na makakadipay lain king kuana, idin to taadalang nga ruden sa bali babae ti biyag na, nakalalasin nga insukat na kan, di nga Gilbert. Ardang ka talaga. Mamamot. Saan mo kung mga itultuloy, ti kinardang kinamauyong mo? Gapo iti awan ka SS ka na nga lalaki. Ay na Carmela, bakit ang kan, sayang di panahon nga aglabas. Talo na tawon ti sinayang mo. Timat namin madiking ka. Kat talagang ardang ka, kat pagbalbalin naman, kakaslalay dyan laing nga, lalaki, ti nabati nga lalaki, di ti lubong. Ma, bigbigat. Iso ka di manin, dahil ti issue ta. Hindi santang pagkinaawatan. Gaputa talaga mo't nga ardang ka, Carmela. Sige, saan ka pilitin no, di mo kaya ti mangkuyog kanya. Agbati ka nga rod. Siyak na tati mapan ng mangsarong kar kadamanong muna. Kabailak mo ti agbiyahe nga si siyak. Saan ako nang simong bat kasin yung intuloy ko nga inumen tigatas ko. Sa ako inarkepen ti laptop ko. Tinurong ko ti banyo ta inakagdigosen. Takalpasan ti panagdigos ko. Mabalin ko tumanin ti agpupok iti silad ko. Conforme nung kan ni aramidek. Makitsatak. Makiteksak. Ngayon biglaan nagring ti cellphone ko kasin yung nga idikitaek ni Leia, ti best friend ko. Ti best friend ko nga kaopisina ag ti tumawtawag. Ket sinong bata kadagos.
Oh, Leia, anya ti damag? Ha? Good news ken bad news? Di laing good news ti kahit ko nga maamuan. Isulata di bagamon di good news. Adda ni Gilbert. Adda isunan di palayda. Bes, ibagam nga saan kagang angaw. Pudno ko dito di bagbagam. Agpaiso, dimtengen ni Gilbert. Dimtengen. Kasladyak mamati ka asin yung ngem gaputan ni Leia tinang ipadamag kanyak masapula mamati ak. Sama isa. At damit ngaminin talo atawen sipud na pan Canada ni Gilbert. Ket inkarina kanyak, inkarina idi kanyak akalpasan ti talo atawen ket agawid ton. Tapno matong palen dagiti arapaap ni. Tapno pagsaritaan min ti panagkasar ni. Inkadeng ko nga rod kasin yung itiday tamet la abigat. Kalpasan nga makapagdigusak makasukatak, mapanak iti balay da Gilbert. Makapagsarita kami itan kini Gilbert. Kalpasan iti talo at awin. Ngayon sakbay nga makaadayuak kasin yung mangituloy nga isalaysay ti pakasaritaan ti parikot ko iti biyag. Kablawang kami kay man pay lahing tinimbag nga orasyo dita na MR Studio. Stamet din kiti padak nga agbibuya kada ti kumusta ka itan kasin program. Addan dua atawen ti relasyon mi kini Gilbert idita agpakada isuna nga mapanagtrabaho jay Canada. Diya kayat idi apalubusan, dati kayat ko ket agasawa kamin. Agpadpada kami meten nga addan trabaho na. Ngem sayang kano ti gundaway na nga agtrabaho iti Canada. Canada kano pa'y gundaway nga agmigrate isunay jay. Gundawayan na. Taman mano ti kasken kwa na nga maikkan iti kasta gundaway. Awan nga rod tinaaramida kasin yung no dinang palubos ken kwa na. Nga uri no nasakit ka na dagsen ti riknak. Masansani din nga adda mapasamak kada kami. Ket napanak arod imyan iti balayda kaday di rabii sakbay ti biyahe na nga agpa Manila. Ket bayat apagpagustuhan mi ti riknami akas paset ti panang pasingked mi ti ayan-ayat mi. Diyak maawatan ti riknak no aping agsangita. Rumrumansain ak ngem agsangsangit ak. Ngem ko na nang awan kano ti rumbe nga kasangit ko. Angim, jak mat magawidan ti agsangit Gilbert. Kasla jak maibturan ti panagin na dayuta. Mabayag unay tatalo tawen. Angim ka putay patpateg ka. Ket nakasaganak nga aguray ti panagsublim. Agur urayak Gilbert. Urayak ti panagsublim tapno matungpalin dagiti karing karita. Tapno matungpalin dagiti arapaapta. Imirot ti arakop ni Gilbert kanya kasinyong. Ket nangeg ko amismo kadigiti. Bebig na dagiti karina nga nagtaod amismo iti kaunggan na. Kari asyak ket syak tulaeng ti babae nga ipateg ken ayaten na iti tungpalbiag. Dinto pulos manglipat. Dinto pulos tumalyaw iti sabali a babae. Siyak ket siyak tulaeng ti ipatpateg na. Iti agnanayon. Ikarikmet ken ka Gilbert. Sikaket sikan tulaeng ti lalaki iti biyag ko. Diyak to nagayat pa iti sabali. Mangnamnama ka atong palik ti kariking ka. Ket kasta ka kumamet. Sapay kumatamatungpal mo dagiti karim. Sapay kumatamatungpal dagiti arapaap ta. Sapay ko mga Gilbert. Ipatpatig ka unay, Gilbert. Ipatpatig kamit unay, Carmela.
Gilbert. Carmela. Ah! Ah! Gaputa korang ti orasen ako nam kasin yung pinaspasan met ni Gilbert. Nalpas ka din, Gilbert? Uy, nalpasin. Saan mo palang orig mo uksutin, ha? Anya? Saan mo palang uksutin, tabalang kuy mo, kunak? Taapay. Diyak pa yung narnek. Ken siyempre, mabayag tumanin nga saan ta makapagnaig. Ala, bayam na ta kasta nga nakayusok. Agi na nakapilaeng. Ket inton makainanaka. Baring umingar tumanin. Panakpakin nagtumanin. Iti may kadwagon daway, Gilbert. Kaya't ko amarneka kitang rabi. Kaya't ko amarnek ta adwa. Ita arabi maudi nga panagpapastan sakbay nga umadayo ka kanya, Gilbert. Sige nga rod. Sige sang kong uksutin. Ngim okay laing king ka, panpandagang ka, nadagsenak. Nasanay akon. Okay laing. Ala, bahit nga ginana ka. Agkam na bibig ko. Naging kami manen iti nakapapaot. Ket sumagmamano ang minutos tinaglabas. Ket nariknak iti kaunggak nga uming-ingar manen ti balongkoy ni Gilbert kasin nyo. Ket pinanakpak manen. Ngem kaday di nga gundaway. Napapaoten ti panakpak ti may kadwa around. Ket dituyen nga narnekak. Ket nadanong ko ti langit. Ti agpay sukasin yung ket ababa ti balangkoy ni Gilbert. Palibhasa, pati isuna ababa. Ababa laing ti height na ni Gilbert. Sakto siguro nga 5 feet isuna. Dito nga 5 feet 2 inches sak. Ket kanayon nag-idi akansyawan ni Leia, best friend ko. Baka kano basit met ti balangkoy ni Gilbert. Gaputa basit isuna. Ket baka kano no dinak maparagsak na laing. Maparagsak na kang arod best no basit mat, basit isuna. No basit kano ket basit kano met ti balangkoy na. Ay na best. Saan natin kinadakkel ti pakakitaan? No di ket ti kinalaing ti performance. Sa bagay. Depende met kit di talaing na. Ngem siyak ngamin ket sa anak pengan ako nobyo ti ababa ti balangkoy na. So nga jakam mo. Agem day di na udi ket. Day di na udi nga boyfriend ko. So bramit ti kadakkel na unay best. 9 inches. Agasem. Sino? Ni William? Dati Amerikano nga ex-boyfriend mo? Wun. Idagsistorya akeng ka kung kunaklaing kanayon nak nga maparagsak. Gaputa dakkel. Ang imti agpay subes. At anusak laing iti. Ngim nasakit. Nasakit talaga. Anusak ti sakit na. Imbes ko mga maragsakan na maganasak ti panang panakpak na kanyak idingim. Saan? Masaksak tanak ket di abes. Nagpanaas no kwa ti palangganak numalpas kami. Kastay ko nam itay, nakalablabagan no kwa, tiping-ping na. Okay, Tam. Madimot nga min ati sobra ti kinadakkel na bes. Ket ni Gilbert nga rod. Kasano na ka maparagsak. Ket segun keng ka, ababalaing di balangkoy na. Angin ko naman maparparagsak na kamit. Kasano? Bes, no saludsudem kanyak, saludsudem kanyak, the size matter, panggip iti balangkoy ti lalaki, ti sungbat ko keng ka, yes can no. Kasano nga yes can no, bes? Kastoy dumngeg ka. Yes kunak, when size does matter, ngem depende met ti size ti palangganam. Datay sakto a size para ti palangganam. Palanggana ti babae, datay kunada nga borderline. No kuma 6 inches ti borderline ta palangganam, hanggang 6 inches a balangkoy laeng dapat. Tanong nagsurok,
nasakit no kwan. Ket kasano nga ron kini Gilbert. Ket in our case met best, size doesn't matter. Isu nga ti sungbat ko, yes ken no. Kasi ababa man ti balangkoy na, maparagsak nakmatlata. Babae ni ti sa baling nga banag. Uri ibagam ati borderline ti palangganak kumakat 6 inches met. Isu nga 6 inches sa balangkoy kumati ka-size na. Ngem, uray 4 inches lat balangkoy ni Gilbert, mapaganas nakmatlata. Ken depende ti laing ti lalaki dayta. Ken dapat nga minagat adda umuna a ritual na, sakbay ti panakpak. Isu ano no talalaki, uray ababa ti balangkoy na, no laki din nalaing nga agrumansa. Sa adu ti amuna a posisyon, ken makapagpaot. Wenno kabailan na nga pamindwa ag pamitlo, akit maparagsak na kalatta maparagsak na kaanasayaat. Ken may sapay bes, no tay lalaki, kanen na ti pride na, nga agusar ka digiti ayam ti babae, digiti sex toys, kasla ko may vibrator. Tapno laing maparagsak na ti partner na, akit daytat makuna nga pudno a lalaki, nga ipatpatig na ka. Nga saan na nga panunutin, dati ego, weno ti pride na, ti panunutin na, kit maparagsak na ka. Hindi nga min, kaadwa na lalaki, kit kasla mainsultudan o isingasing mo nga agusarda ti vibrator. Weno agusarda anything, anyaman na banag. Kasi kasla mo la ibagbagan nga saan nakabailan nga paragsakin na ka. No isisulaeng, nga saan nga agusar ti anyaman na banag. Ni Gilbert, saan nakasya nga lalaki? Saan na nga panunutin ti pride na, weno ego na, ti nasisita, mapagganas na. Amom, bes, narigat nga magunod ti orgasm ti may sa babae, no mangnamnama laing kada ti balangkoy ti lalaki. Sa paminsan, kasapulan tayo, ti something nga ti mangpa ragsak kada tayo. Kas kumaki ni Gilbert, no marik na no madlaw na nga sa anak anarnek, mangala ko, agusar no kati anyaman na banag, mabalin na usarin. Mabalin nga usarin na tayo ramay na, tayo dila na. Dapat iti pasaray pa, agusar ti pipino. Yun eh, kasto yung pipino, agusar ti pipino. Gumatang nukwa kayo ni Bakit Sali, dati dumagdagas nga naka-tricycle ka na kuwada. Sana i-ref. Intun usarin na kanyak, bugwan na analaing. Unasan na. Una among nagaputarep kat nakabasbasan ko. Isot umuna nga iserrek na ti palangganak, dito palangganak no kwa. Aging nga magunod ko ti orgasm ko. Sanak to panakpaken. Tadi na kayat nga sa anak amarnek. Among bes, man ti lalaki akas kini Gilbert. Nga mas nasisisita kadakwada ti pagragsakan ti partner da, ti nobya da, wino asawa da, ngem daytay pride da, daytay kinalalaki da, daytay ego da nga makunkuna. So nga, para kanya, kuri man dakkel, no di met makapagpaot, no di nakamit mapag-climax, awan ti serbi na bes. Amom ti orgasm ti babae, nakadepende iti performance. Kaya no daduma, kasapulan ti tulong ti anyaman na banag, kas kumati vibrator, weno pipino, ada payam amok, agusar ti tarong. Kasta aya bes. Alain ton sumarunong nga agnobyo ak, sa anak to nga agibasbasar ti saysel. Tanuman basit sa anak marnek, pagusarik to mamid dahil ta pipino, kasla makiuryosak no, kasano ti rik na bes. Akit buwan ngamin api ngamin agsapul ka dakkel bes. Dapat agad dati performance ti sa pulen dati nalaing. Ken syempre pilyem ti nasaya at ti panagpuspuso na. Daytat kang runaan na sa pulem iti may sa lalaki. Tapno bumayag mo ti relasyon mo iti lalaki kanayon mo't laingan nga pagbiit laing ket agsina kay manen. Sige bes, thank you ti advice mo.
Nakapan nga ruden, ije Canada ni Gilbert kasinyong. Manong nga aldaw pa'y laing nga ginadayo kami ket permi nga mailiwak ken kwa na. Ngay mawan ti sarday ti communication mi, ididamo. Through internet, agchat kami, messenger, saan cellphone, naduduma, Skype. Ngem kalpasan, ti siya mabulan, bigla nga jakon makontak isuna. Nagsukat nga tani ti SIM card na ko na, jak met matawaganin. Kanayon met latan nga naka-offline ti messenger na. Awam met ti mauray ko nga tawag ken text na. Wenno PM na. Awam met ti update na yan ti Facebook na. Jak met mauray yan nga agonline. Adu ket adu dagiti pamuspusan tapno makontak ko kuma. Inaramid ko nga rod amin nga pamuspusan. Napanak pa yan iti balay da nga mismo. Dati ket nasinged kami met kini mamang na. Kastamet yan kaditi buridik nga kabsad da. Ngem ti pakas da awak. Ket uray kano isuda ket saan da kano na makontak pa ni Gilbert. Imposible ko na. Imposible ko na kitinakim ko. Ket kasla madlaw ko nga imikay tirik na dagiti ginakanya. Amadlaw ko nga agul-ul Buddha nga saan da nga gibagbaga ti usto kanya. Nagpakpakaasi akpayen kadakwada. Aglalo kini mama na. Ngem kas di nga di da ibaga kanyak. Di da ibaga kanyak no anyat mapaspasamak kini Gilbert. No kasanok nga makontak isuna. Agsangsangit akon kasinyong. Ket imo na nga naibagak yan ni mama ti problema. Ni mamang ko. Ket ko na. Ket no kumaadda sa bali nga babainan, nga nasarakan na ije Canada, nasaysaya at kumaano ibaga na mismo ken ka. Tapno rugyang matan nga lipatin isuna. Ay inaardang awang kaditi mabalin mo nga kontakan kadakwada ya. Ket di kiti kaubraan nan amo no kadwa ng ije Canada. Di mat adda kinakuyog na nga gayim na nga nagpa-Canada. Ay win malagip ko na. Ididay ta nga imbaga ni mama na ikanak manin itinamnama. Kinontak ko nga rod ni Alex kasinyong. Ni Alex nga gayem ni Gilbert kakadwa na nga napan ije Canada. Nga tidamag ko ket agkaubraan da. Iso nga ruti naramid ko. Ket idi tinawagak isuna simbong bat metadagos. Agyaman nakta na kontak ka, Alex. Kumusta? Ni Gilbert. Kumusta mit ni Gilbert? Di ngamin agkatrabahuan kayo? Please, no adda ni Gilbert, di ta kasaritak ko ma, please, Alex. Ay, sa bali ang branch ni pagubraan na. Ay, Jack, mat kayo makontak isunan. Awan ti maure ko atex ken tawag na. Saan na pulos ka ag-text ka agtawag kanya. Kasta aya. Anya ka din ti mapaspasamak ken kwa na. Sige man please. Alex, pakibagam man kin kuha ng tawagan na katawagan. Ito nagkita kayo pakibagam. Uray titawag na please Alex. Ngem awan tinauray ko atawag ni Gilbert kasinyong. No diket ni Alex titimawag kanya. Oh, hello, Alex. Ada ka din ni Gilbert dita? Ipakasarita man kanyak, please. Anya? Awan? Di ba ko nakmat king ka nga ibagam nga tawagan nak? Taapay di na kaya tatawagan, Alex. Apay.
Saludsudin man, anya ka diti basol ko kenkwana. Anya nga di mapaspasamag dita. Please Alex, ibagam kanyak. Kat nakalawlawag tinangeg ko ngayong baga ni Alex. Lipatek ka nun ni Gilbert. Daadan sa bali a babae nga ipatpatig na. Katrabahuan da ka no. Lipatek ka nun. Taawang ka nun itinamnamaek kini Gilbert. Saan? Saan na pudno dayta, Alex? Saan na pudno? Saan nga maaramid ni Gilbert iti agayat iti sa bali? Adda ka rin na kanyak. Tila di bagbagam si ka, Alex. Di na maaramid ni Gilbert. Aditong palin ti ka rin na kanyak. Iso nga mamati ti bagbagam. Mamati aktulaeng siguro no iso amis mo ti mangibaga kanyak. Iso nga ibagam keng kuana. Tawagan nak tap nagsarita kami. Please, Alex. Mga asim. Ado nga pa nagpakpakaasik tunggal tawagak ni Alex akasarita ko man ni Gilbert. At tumawag ko makanyak ni Gilbert tada kami ti agsarita ngem kanayo nak nga mapaay kasinyong. Inyo man ko kinileya a best friend ko no anya ti rumbeng nga aramidek. Ket kunana nga ilaban ko kano ti panagayat ko kini Gilbert. Urayek kano nga agawid ket into nagawid agsarita kami. Ibaga kano kenkwana nga siyak ti rumbeng nga ikasar na. Tasyak kano ti imun na babae ti biyag na. Ibagak nga imun unaak kano nga inayat na sakbay ti babae nga ibagbaga ni Alex nga kaayan-ayat na itan. Nakunapay ni Leia nga agawik kano metla ni Gilbert manipod iti babae nga nangagaw kenkwana kanya. Numaminsan ket adamet kalintegan ni Leia kasinyong. Ureno kunak nga tanga isuna paggip ti ayat. Tati agpahisukit jakayat arugyan na lipatin ni Gilbert. Ure man pudno nga da sa bali na babae ti biyag na. Kaya't ko nga ilaban. Kaya't ko't lumaban. Kaya't jakmet mamati nga aging nga saan nga iso amis mo ti mangibaga kanyak. No anya ti kinapudno. Jak pulos mamati. Jak pulos agsardeng nga mangilaban ti panagayat ko kenkwana. Ngem numet ni mamang ko ti pagkidawak iti pamalakad na ardang lang ardang isuna. Ardang ka nga talaga. Ay, napeklan ka nga ardang si ka Carmela. Kaya ni Gilbert, kaya saan nga iso ti mangibaga alipatim isunan, masapul alipate mon. Kaya saan kan nga mangnamnama pa'y kenkwana ardang. Tano si ka kumapay lati ipat patig na agad, adda kumapay tawag na king ka. Tawagan na ka kuma. Angem ginupad na mata namin pinsan ti communication nyo tapno alis tulaing nga malipatam isuna. Panunot ka man ardang. Iso nga rugyamon alipatin dayjay nga lalaki Carmela. Saan mo kumang itultuloy ti kinaardang mo? Mauyong. Nagtungpalan na kasinyong ket pati ni Alex ket jakmeten makontak isuna. Makulitan siguro kanyak. Weno imbilin siguro ni Gilbert. Ta edi tawtawagak. Edi makontak ko pa'y laing sunagat. May samat lati siyang kaibagana. Alipate ko ni Gilbert. Nagsagabaak ti uray la kasinyong. Ngemjak na pukawan iti namnama. Imbilang ko laeng dayto nga may sa apanubok iti relasyon mi kini Gilbert. Ano anya ti karik keng kuhana, iso titong palek. Ket no anya met ti karina kanya, iso met ti patsek ken namnamaik ang matungpal na. Ket ita, dimteng kano isunan ko na ni Leia. Nagawi din ni Gilbert kalpasan ti talo tawen na panagtrabaho na di Canada. Addan iti balayda. Iso nga inkedeng ko ti mapan iti balayda tapno makita kun ken makasarita kun ti lalaki nga ipatpatig ko ken nabayagin nga inururay ko. Kas idi dati kasinyong nasanayak amin simre kaklatan iti uneg ti inaladan da Gilbert. Nakalukat met kid ti gate da.
Nairwamak mi din nga basta lata sumreka kon. Tain bilang dakmet idin nga kas parte ti pamilya da Gilbert. Ket gaputa nakalukat ti main door ti balayda, simre kaklatan adya akong nagapapo. Ket nakita ka mismo ni Gilbert nga adda iti salas, nakatugaw. Ket gapu iti iliw ko ken gagar ko nga makaarakop manen ti lalaki nga ipatpateg ko kasinyong. Timmaraya kon nga imasideg ket inarakop ko na dagos. Oh, Gilbert, mailiwak na unay king ka, Gilbert. I love you, Gilbert. Nabigla ni Gilbert kasinyong ket kasta unay tipig sa dagiti ima na. Nga nangakalkal ka dagiti takyag ko nangarakop ken kuana. Siyak met ti si marunong nga naklaat ken nasdaaw. Iti inaramid na. Akasla da makaakara sakit ko. Ket di na kaya ti maakaran. Akasta ti pangyariga ket iti panagkita na iti arakop ko ket kasla da sakit ko. Sana ket di induron. Ah, Gilbert. Apay di mo kayat nga arakupin ka? Apay. Ngem saan nga isuti si mungbat kasinyong no diket ni mama na. Ni tita ti simungbat. Dagos met anapan ni Gilbert iti uneg ti siled na. Nabati kami kay ni mama na. Nabati ak amas daaw no anya talaga ti mapaspasamak kini Gilbert. Anya ti mapaspasamak kada kami. Iti relasyon mi. Adda kagayam Carmela. Balasan ko bayaan pala ni Gilbert. Nakigtutlaeng tadi na namnamain nga umay ka. Ape ka di tita. Ape ka di nukuan no saan ko nga imbaga ti iyo umay ko. Kaya't kumitlaeng nga sorpresahin ni Suna. Ken may sapay, itay ko lang na amuan nga adda isunan. Ket dagusak nga imay tap. Amo yumet tita. Amo yumet no kasanok nga kailiw ni Gilbert. Amo yumet no kasanok kabayag ko ngayon uray ta anak yo. Amuyo da itatita, gabuta ka na ayo nakiding agpagpakaasi ka na kayo nga. Ipakasarito yung kanyak ni Gilbert. Ano ibagayo kanyak, tipod no nga mapaspasamag kin ko anay di Canada. Oh, when amok Carmela anak, angim nagrigat ngamin nga i-explain. Angim inasaya at itatangada ni Gilberten. Pamatig agad nasaya at numaamuamon tipod no. Idi awan suna dito ikat inbilin na ngamin nga saan mi nga ibagbagaking ka. Ti anya tita. Ti usto nga kasasaad na iji Canada idi. Iso nga di na kayat when pinuted nan ti communication nyo. Kensang kaibaga na idi nga lipatem isunan. Ta di nakakano kayat asaktan. Di na kayat asaktan tita. Saan ka di mas lalo ka masaktan ti araramiden na? Nga api ka liklikli ka na ni Gilbert, tita. Adda ka di ba asul ko? Adda ka di sa bali nga babae ti biyag na? Adi di babae kat nam amunay ti Canada? Nga ison ti pinili na nga. Nga ison ti pinili na nga. Siyak, anabayagin nga karelasyon na, tita. Kasano nga ro din nagiti karin karimi. Kasano nagiti karina kanyak. Naminminsan latan nga linipat na, tita. Maasyanak ba't keng kaanak ko? Aguri ka ta, kasaritak ni Gilbert. Tabaring maalukoy ko tirik nana. Takasarita na ka. Alaman tita, please, pangaasiyo. Kaya't ko nga makapagsarita kami nga dua. Tapno maamuak no anya ti estado mi. Pangaasiyo tita, alukuyan nyo kadiso nang makasaritak tita. Ala sige anak na, sakar nagsangsangit yan. Talagang maasyanak ba't kada kayo? Gaguri ka nga ron, tayo iti silid na takasaritak. Alukuyek tirik nana. Agyaman nak tita. Kalpasan ti sumagmamano a minutos. Rimwar ni tita manipod iti silid ni Gilbert. Kat nakita kasi marunumet ni Gilbert arimwar. Ngem ni tita nagturong iti kusina.
Ni Met Gilbert ket agturong dito'y salas nga ayan ko. Timak derak adagos ta sa batik ko maisunangim. Agtugaw kalatan, Carmela. Tadi datang agsarita. Panawen siguro tapno maamom ti kinapudno. Ti amin-amin na napasamak kanya kitilas o di ti talo at awen nga nagtrabaho ka dyan Canada. Nasken nga maamuamon. Nagtugaw met isuna iti sofa, akabatog ti nagtugawak. Sinangunak. Seryoso ti rupa ni Gilbert. Imanges iti nauneg sa rinogyan ng tinagtimek. Carmela. Gilbert. Saan ako na maikariking ka? Anya? Apay. Nasaysaya at no sumapul ka niti sa bali alalaki iti biyag mo. Nakatakta ko na inay mo. Saan na siya ti lalaki nga makaitid iti pagragsakam? Saan ko na matungpal na giti kariking ka, Carmela? Pakaunin na ko, ma. Taapay nga min, Gilbert. Apay nga ibagam dayta. Adda ka din sa bali nga babae nga kasukat ko di ta pusom. Ibagam kanya, Gilbert, please. Carmela. Anya, Gilbert. Please, ibagam. Ibagam kanya. Agpudno ko kanya, please. Uriinton ka, ano kit? Saan kanto pulo sa maparagsak, Carmela? Apay. Apay ngamin. At the peyronis disease ko. Anya? At the peyronis disease ko. Anya dayta? Diyak amo dayta asakit, Gilbert. Ibagam kanyak. Cancer ka di dayta? Anya asakit dayta? Cancer? Makapatay? Saan mit kid di? Katanya nga rod. May saasakit ti sex organ. Sex organ ti lalaki. Ada sakit ti balangkoy ko. Anya? Agpaiso tayo magbagam, Gilbert. Winagang angaw kalaeng. Sabay ko matagang angawak yung magpaiso tayo magbaga, Carmela. Saan ka na maparagsak? Saan ka na maparagsak? Uris, asino babae kadya akong maparagsak. Tatay basi na balangkoy ko, lalo abing masit kat nagkakomplikasyon pa eh. Kasano ko, ma? Idi ngamin adda ka dyan Canada. Pinadas ko tinagpa-opera iti may nga penis enlargement clinic. Gaputa, main insecure ngamin kada iti. Among dayta. Gaputa basit ti balanggoy ko. Amok idi nga adaris guna. Nga pabalin nga irisgok ti bagik. Nga adawan in a million chance na nga saan nga agbalin nga successful ti operasyon. Ang imintultuloy ko lata. Kidaksang gasat. Siyak ti nakaipatangan tay 1 in a million chance asaan na nagbali na successful ti operasyon na. Iso nga sorry. Pakawanin na Carmela ng awanin ti remedyo na. Sorry. Sigun iti doktor ket marigatan nga umingar rin ti balangkoy ko. Ken no umingar man, nasakit no kung ano makinaigak iti babae ko na ti doktor. Baka kano ko markaro laing. Iso nga nasaysaya at nulipatin na kun Carmela. Nasakit para kanyak ng awatik ti kasasaad ko. Tadyak tumet lang naragsak no saan kanto nga naragsak iti sidong ko. Saan kanto pulo sa maparagsak, Carmela. Saan kanto nga maipaayan ti anak. Iso na saysaya at sumapul ka niti sa bali. Ibawing mo ti marikrik nam iti sa bali. Ingkan, agawid kan, Carmela. Please. Kayat ko ti agmay-maysa. Pangaasi mag-awid kan, please. Napamuleng-lengak kaday di akan ito kasin yung jak amuti isaok. Jak amuti aramidek.
At dagayam kasta klase ti sakit. Kasladyak makakuti manibod iti nagtugawak. Naklaatak, nakigtutak, nasyakak kadigiti nangagak kini Gilbert. Kasla saan nga nakapapati. Inggawid ko nga rod isunay di ta tumakder nga mapanmanin iti silid na. Inarako ko isuna. Please, Gilbert. Gilbert. Ibaga mga agang-angaw. Agang-angaw ka laing. Please. Ibagam nga saan nga pud na digit imbagam kanya, please. Diyak kaya nga mapukaw ka. Diyak kaya nga mapukaw ka, tipiyag ko, Gilbert. Iba't-patig ka una. Carmela, please. Please, iba't anak. At amarigata anak ka dito yung umubraim. At masaktanak no magkita ka iso nga pangaasim agawid kan, ingkan. Agawid kan, lipatin na kon. Diyak mamati kang ka, Gilbert. Kinsaan ka tupulo sa malipatan. Amok ka subsubukin laing di panagayat kuking ka. Subsubukin naklaing saan ka di. Di ka pulos ibatan, Gilbert. Saan nagtupulo sa sumuko? Carmela, please. Please. No di ka pala mamati. Pwes, ipakita kang kati ebidensya. Kita emtak no mamati ka. Kitak man ano di kan tumaari kanyakon. May mayat siguro no makitam. Barbaring no makatulong keng katap no. Alis tunak to amalipatan. Ne, kitaem mon Carmela. Kitaem. Nakitam. Nakitam. Oh, tata di ka makasao. Di ka... Iso nga nasaysayat nga agawid kan. Agawid kan, Carmela, talipatin na kon. Saan kan tupulos na maparagsakin? Nalaylayan na di pipinok. Nalaylayan! Kasi yung Jack amo nga explain ti reaction ko. Jack amo nga explain ti reaction ko di ta makitak tay balangkoy ni Gilbert. Nakigtutak. Jack nakasao, Jack nakakuti nga dagos. Nagawidak nga rod. Ket kasla saan na mapukaw dito'y panunot ko tay nakita. Nga tagtagay ine pagpayen kasin yung agpaiso nga maaryekak iti nakita. Angim ipatpatig ko ni Gilbert. Ngem kasano nga ruden. Kasano met ti pagragsakak. Kasano nga ruden ti arapaap ko nga maadaan iti pamilya. Maadaan iti anak. Daytat arapaap mi idiken ni Gilbert. Ngem imposible na mapasamak. Ituloy ko kaditi makirelasyon kini Gilbert. Kasin yung uren ukas jayen tinagbanagan tay balangkoy na. Naragsakak to nga tano awan ti panakpak. Naragsakak to nga ta uray no inton ka ano ket saan kami maadaan iti anak. Balakadan dakman kasi niyong pang-aasip. Kaya ragyaman aklaunay iti anos mo nga nangurnos. Kaya na nangibasa ti pakasaritaan ti parikat. More power to your show. Sapay kumatadupi ti matulungan yung problema. Tuyag problema, Carmela, iti Lawag City.
Ada balakad ni Manong Lito. Halakid di nga. Wala di sakit dilan na kano, dilaan na lata. Uno sakit. Malay mo, tigay maagas na din. Takit katay ti babae. Amo, Diyos ko, ay. Ay, na. Tilada nga mapaspasamak, tilubong mga kasin. Tilada nga problema. Ala, balakadan tayo rin mga kasin. Anya, iti makunayo, kada ito yung parikot ni Carmela, iti Lawag City.